Nakuru Bucks nero yabagia kwenyorera obobui naboigo gosoa ase ensemo ya FK1 Division, FKF Division 1. Boigo gosanga nekochi yetimu eyio nigo abagakoerera omogoko goetera obobui ase abagakoenekia buna nigo babeire bagotwara chingaki chinyororo koenekia obobui obwo. Yeah, eh, naitwa Peter Wekesa, head coach Nakuru Bucks FC. Eh, ni timu imecheza eh, Division 2 eh, Central Zone, Zone B. Ni, ni vijana wamekuwa wafiti young, youngest, youngest squad of the, the, the tournament I can say because hii na anticipate kama ilikuwa final kwangu for the first match. So the, the youngest squad eh, ni vijana wanajielewa sana, wanajua both their discipline ya eh, competition imekuwa tough, siwezi danganyana. Competition imekuwa tough pale, kulikuwa na very good competitors, tumecompete nao. Tumekuwa na timu kama Shalima is a very good side. Uh, tumekuwa na timu kama Kapkatet eh, na Bore, imekuwa very tough uh, uh, pool eh. Eh, ijakuwa rahisi but ni vile vijana pia wetu wamekuwa eh, that training together, togetherness, wanajielewa imekuwa advantage sana kwetu. Then keeping in mind most of them are students so the, the discipline of the team has been so high, tujakuwa na issue yote and then also the sponsorship imekuwa imetupea very humble time to make sure that we have got easy time when uh, coming for this tournament so naweza sema pia imekuwa uh, good preparation so far na tunashukuru sana kwa sponsorship ya, ya Nakuru uh, Bucks uh, led by Waterbuck Hotel na tunasema kila kitu itakuwa sawa and we are anticipating to make sure that ahead kila kitu itakuwa sawa.